Los patines de hielo ordinarios ya no sorprenden a nadie, así que estos chicos decidieron modernizarlos añadiéndoles un motor y un control remoto. Lo más sorprendente es que utilizaron un par de motosierras para hacerlo. Sin embargo, rápidamente surgieron problemas con este invento único. En primer lugar, la cadena se atascaba en el hielo, por lo que decidieron desafilarla. El segundo problema era el peso del patinador, que sobrecargaba la cadena y le impedía funcionar correctamente. Por suerte, cuando llegó la prueba final, los patines más peligrosos del mundo no fallaron y las piernas del patinador quedaron intactas.